Ullumikkut tallimanngorneruvoq, pisarnitsitullu ikuma aallakaatilerparput. Tassa toqqaannartumik aallakaatipparput. Eqqaamallugu unnummut illit isiginnaartoq tassaasinnaavutit 15.000 kroninik imaluunniit 30.000 kroninik eqquisa, taamaammat SMS-erfissat malinnaaffiginiarisigit. Unnummut nipilersortoqartassaagut taamatut-aasiit, aamma pulaartoqassaagut, pulaartugullu unammisassapput. Unammissutigisassavaat apeqqutit kulturitsinnut tunngasut, videoaqqat eqqoriagassat aammalu apeqqutit sukkasuumik akisassat. Isiginnaarluarisi. Aallakaatitassiap ingerlanerani 1717-imut SMS-erlutit unammisitsinermut peqataasinnaavutit. Makitaasut sianerfigineqartassapput karseeqqanillu ukuninnga toqqagassinneqartassallutik. Karseeqqat A aamma B-mik nalunaarsorneqarput. Assersuutigalugu makitaasup siulliup et toqqarpagu makitaasullu aappaata to toqqarlugu makitaasoq siulleq 30.000 kroninik eqquissaaq. Makitaasullu siulliup et toqqarpagu makitaasup aappaata et toqqarlugu tamarmik 15.000 kroninnassapput. Makitaasoq siulleq to toqqarpagu makitaasullu aappaata et toqqarlugu makitaasup aappaa 30.000 kroninik pinnassaaq. Makitaasup siulliup to toqqarpagu makitaasup aappaata to toqqarpagu tamarmik 15.000 kroninik pinnassapput. Siullermik pulaartugut ilisariteqqaariarutsigit, ilissi siulliukkusuppassi. Taava atersi taariarlugu. Taava oqaatsit pingasut atorlugit. Tassa oqaaseqatigiit pingasuusinnaapput. Isiginnaartunut kinaanersoq paasitissasuugussiuk qanoq oqassagaluarpisi? Uasillusunga, uanga Inooraq Gideonsen Steenholdtimik ateqarpunga. Taava oqaatsit pingasut. Saamasoq, ikinngutinnersoq, ilakkuminartorlu. Aa. Ja. Illimmi taava? Ja, uanga Pipaluk Steenholdt, qungujulasoq. Ilumoorsaarpallaarunnaarsinnaasoq ittuutoq. Aa. Qanormita immissinnalunngusarippisi? Naapeqqaarpugut immaqa 2003-mi. Taava attaveqatigiittuaannarnikuuvugut, ja, taava 2019-imi katippugut. Aa, ja, taava katissimavusi. Aa. Ja. So. Qanormi toqqissisimatigivisi maaneeqatigiillusi unammiarlusi? Toqqissisimavallaanngilanga. Toqqissisimavunga. Ja. Ja. So. Aa. Pissanganaq qanoq ingerlassanersoq. Ja. Taava apererusuppassi kina kakkannerua? Kakkaqatigiippugut. Taava ilissi, aamma taamatulli atersi taavalu oqaatsit pingasut atorlugit isiginnaartunut ilisaritillusi. Illit, Rikke. Okay, uanga Rikke Langemik ateqarpunga. Oqaatsit pingasut, nipitooq, illaarumatooq, julefrokost samaartoq. Taava uanga Parma Søvndal Holm, ammasoq, nuannaartoq, anaana. Aa. Qanormi ilissi nalunngisarippisi? Kammagiippugut ukiorpassuit. Ilinniartitsisoqatigiilluta atuaqatiginikuuvugut. Aa. Suleqatiginikuulluta. Taava qanoq sivisutigisumik? Ukiut qassit? Ottemi. Ja, ottemi. Aallartippugut ilinniarfissuaqatigiilerluta. Qaammat siulleq. Aa. Niin. Taava ukiut arlaqarput. Aa. Suu. Ja. Taava toqqissisimavisi ileriillusi maaniillusi? Ja. Taava kingullertut kina kakkannerua? Immaqa Rikke. Apeqqutaasummi. Suna. Pissanganaq unamminissarsi, unammisassaavusi. Kikkummita ajugaassappat? Uagut. Uagut. Ajugaat pinnatassat. Yes. Ajugaasunut. Taava kisianni unamminnginnissinni nipimakkut aallarneeqqaassapput, tassa nipilersortoqassaagut. Nipimakkut piareeriarunik takanna. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones roads I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear the sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all of your Christmases be white. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear the sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas with every Christmas card I write. May your dreams be merry and bright, and may all of your Christmases be white. Dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear the sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas with every Christmas card I write. May your dreams be merry and bright, and may all of your Christmases be white. And may all of your Christmases be white. And may all of your Christmases be white. Nipimamut qujavugut, eqqaamallugu unnuup ingerlanerani nipilersoqqittussaapput, taamaammat uterfigeqqittussaavugut. Kisianni massakkut unamminissassinnik killippugut. Unammissutissarsi siulleq apeqqutit kulturitsinnut tunngasut. Taakkunani apeqqut eqqorussiuk marlunnik pointinik naleqarpoq. Taava sisamanik akissutinik periarfissaqarpoq taakkunani eqqoriagarsi ukununnga whiteboardinnut allattassavarsi. Taanna apeqqutissaqarpisi? Naa. Taava ilissi siulliunikooriarassi, ilissi siulliutissavassi. Apeqqut siulleq. Kalaallini kina siullersaalluni ukiuunerani OL-eqataava? Taava aajuku periarfissat. A. Illit. Hans Arne Rafaelsen. Nå. B. Martin Møller. C. Apollo Lynge. Imaluunniit D. Michael Binzer. Er det Michael Binzer eller qanormaanna? Martin Møller. Michael Binzer. Uanga taakku naluarpakka. Ikuuna takusinnaavasi. Akissutit. Eqqaamassanngikkussi. Oqaqqisama D. Ja, ja. Ja. Tassa. Nalunngilisiuk imaluunniit eqqoriarlugu? Eqqoriarneq. Eqqoriarparsi. Eqqoriarparsi Michael Bentzer. Ja. Ja. Taanna eqqunngilaq, eqqortortassaavoq C. Kisianni periarfissaqarumaarpoq. Taava ilissi. Piareerpisi? Ja. Apeqqutip tullia. Sisoraaserluni ooqattaasartoq Ukaleq Slettemark maanna Norgemi najugaqarpoq. Illoqarfimmi sorlermi najugaqarpa? Aajuku periarfissat: A, Trondheim, B, Oslo, C, Geilo, taamatut D, Lillehammer. Soorlu Lillehammer ilimanarsinnaassusia taakani OL-ertillugu taavalu langrend eqqarsaatigalugu aamma aallanneqarpusinnerussaaq taakani. Ukua sinneri asuk Oslo. Ilaartugu eqqarsarlugit. Ja. Ja, misilissuarput. D. Ja. Ila, Oslo ilimanarsinnaagaluarpoq kisianni Lillehammer. Taava eqqoriarparsi Lillehammer. Ilimagaasiuk eqqarpa? Asuk. Naluara kisianni eqqoriarpara ilimanarsinnaavara. Aap. Ja. Taanna eqqorpoq. Taamaattumik marlunnik pointinnappusi. Taava ilissinnut ingerlaqqissaanga. Apeqqutip tullia. Assammik arsarnermi Danmarkimi håndboldligami sungiusaasoq kalaaleq Jakob Larsen timersoqatigiiffimmi sorlermi sungiusaasuua? Aajuku periarfissat: A, Nykøbing Falster, B, Kolding IF, C, AGF, imaluunniit D, Aalborg Håndbold. Kolding B. Okay. Kolding IF, tror jeg. Kolding, okay. Jeg ved det ikke, men jeg AGF? Jeg tror, nej. Nej, er det? Ja, jeg ved det ikke, men jeg tror mest på B'eren. Okay. B. Aap. B. Sukkaneruarassi. Nalunngilisiuk? Nå? Soorlumi tassami atuarnikuullugu. Aap. Kisianni aamma eqqoriaanerulaarpoq. Inuttaa nalunngilaq kisianni naluarput sumiittoq. Aap. Taanna eqqunngilaq. Ai. Ai. Taava ilissinnut uteqqissaanga. Allamut ingerlaqqinnginnitsinni aajuna kulturimut tunngasoq kingulliugallartoq. Soorunami allanik peqarumaarpoq. Apeqqut imaappoq. Silami arsaannermi piffissarititaasut naanerani nalinginnarnermi unammineq sivitsorneqartillugu qanoq sivisutigisumik sivitsuisoqartarpa? Naligiiginnarnermi. Naligiinnermi. Immaqa taamatut. Taava aakku periarfissat. Isikkammi arsaannermi immaqaluunniit sumi? Aa, suu, isikkammi silamiissimassaaq, ja, okay, ja. A, minutsit 20 ataasiarlugit, B, minutsit 10 marloriarlugit, C, minutsit 15 marloriarlugit, imaluunniit D, minutsit tallimat marloriarlugit. Arsaattummaaqas. Qanormita? 2 gange 15. Ja. Taava halv timertarpoq ekstra. Ja. Ti, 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 ti. C. Ilimagaasiuk eqqortoq. Eqqoriarlugu, ja. Aap. Taanna eqqorpoq. Taamaasillusi fire pointinik pointeqalerpusi. Taava 4-0. Kisianni suli periarfissaqassaaq. Kisianni isiginnaartut eqqaasilaarusuppakka unnummut makitsisussaavagut, taamaammat SMS-erfissat malinnaaffiginiarisigit. Aallakaatitassiap ingerlanerani 1717-imut SMS-erlutit unammisitsinermut peqataasinnaavutit. Makitaasut sianerfigineqartassapput karseeqqanillu ukuninnga toqqagassinneqartassallutik. Karseeqqat A aamma B-mik nalunaarsorneqarput. Assersuutigalugu makitaasup siulliup et toqqarpagu makitaasullu aappaata to toqqarlugu makitaasoq siulleq 30.000 kroninik eqquissaaq. Makitaasullu siulliup et toqqarpagu, makitaasup aappaata et toqqarlugu, tamarmik 15.000 kroninnassapput. Makitaasoq siulleq to toqqarpagu, makitaasullu aappaata et toqqarlugu, makitaasup aappaa 30.000 kroninik pinnassaaq. Makitaasup siulliup to toqqarpagu, makitaasup aappaata to toqqarpagu, tamarmik 15.000 kroninik pinnassapput. Tassa unammissutissassi tullianut ingerlaqqippugut. Taanna videoaqqamik takussaagut, taamatulli apeqqutinik, akissutinik sisamanik periarfissaqarumaarpusi. Taava kisianni una tamassi akissavarsi, taavalu fire pointinik naleqarpoq, eqqorussiuk. Arlaannik apeqqutissaqarpisi? Videora takoriartigu. Sianingaluguli, nissikasik, igulliuk. Maannamut ikua inginniarallit. Sianingalugu inga. Ikuungaat. Tassani, illit ikua inginniarat. Sissuarlutit nikuinnaveersaarlutit. Nissi illit ikua inginniarat. Kaaka tassunga inginniassaaq. Alai. Hej. Hello. Ajunngik. Taakkujuk. Ilumut. Ojung. Tassa illit ilagiarpiassaaratsigut. Aatsaat, aatsaat. Aatsaat. Uanga uuma orsussaana aallapattassuunga ila. Tuaviinnaq uteqqissuunga. Nivi illualaaruk. Uunga inngit. Sianillutit, uanga nakkaqinnuutit. Taakani sianikuunngilaanga. Titsitakkus. Nivingissuarsi. Naamik, tassaniitinnagu orsussaana tigusissuunga. Taakani issalanga uanga. Takuss. Takuss. Tassunga apeqqut imaappoq. Nissikkunni decembarip pingajuani Titsip illuaraliaaniipput. Titsi una angakkuarluni sumunnartoq? Aajuku periarfissat: A, naluttarfik, B, pisiniarfik, C, katersugaasivik imaluunniit D, pinnguartarfik. B. Sanganaq. Taava. Flere. B. Det var en bot. Det var flere. Men C, der var han nok alene. Forhåbentlig. Tamassi akivisi? Nuiseriarussiuk. Soormi taava una ilissi C toqqarpisi? Eqqoriaannarparput. Ja. Takunikuuarsimi. Ja. Eralluta. Ja. Kisianni eqqaamanngilara sumunnarpiarnersoq. Kisianni arlaannukarpoq. Ja. Ilissimi. Ima pisiniarfimmiikkami arlaqartoq soorlu eqqaamagakku. Taavalu pinnguartarfimmi soorlu. Kisimiikkami taamanikkut isertugaatigigamiuk suli katappapapun. Taava katersugaasivik eqqaamavallaanngilara kisianni ertaannaassasoq ilimagaara naluttarfeqanngilaq immaqa maani taava. Taava akissut eqqortut videokkut takussavarput. Takoriarutsigu. Kaa nuannissalluni manna kisimiilluni pigalugu. Tassa, tassa. Titsi ilaa ila. Sanileriissinnaavoq uani. Ilaa nuannissalluni kisimiilluni pigalugu. Ilaa, soormi. Uanga ajoqaaq sanannginnakku. Kaa. Sumiittungaana? Kaa. Kikkuuisi? Kaa. Tupaqaana. Kaa, sorpaarujorujuuvoq makku suunuku. Kaa, inuaraarannguaq. Miikkeeq immaqa inuit pinnguaat. Taamaasillusi tamassi eqqorparsi, fire pointinik pinnappusi, taava imaalerpoq 8-4. Taava massakkut oqaatigerusuppara, ikuma et unippoq, makitaasorlu siulleq tassaavoq Hans Petrussen, Narsaq. Kisianni eqqaamallugu illit isiginnaartoq. Suli periarfissaqarputit makitaanissannut. Tassa makitaasut marluk aallakaatitassiap naalernerani karsinik toqqaasussaapput, karsillu makitaat apeqqutaallutik, pinnatassaqassallutik, imaluunniit aamma susaarsinnaallutik. Taava massakkut ingerlaqqippugut. Tassa taakkua aasiit apeqqutit kulturitsinnut tunngasut. Taava massakkut ilissi siulliukkusuppassi. Apeqqut imaappoq. Ivigaasaaqqani qallikkanik unammiffissatut akuerisaasumik nunatsinni Nuuk siullersaalluni arsaaffittaarpoq. Ukioq suna arsaaffik taanna atoqqaarfissiorneqarpa? Aajuku periarfissat: A 2017-imi, B 2015, C 2018 imaluunniit D 2016. Qassi? 15. Nuiffeqalereertoq. Ita. Ja. Misilissaq? Ja, 15. B. Yes. B tassaasoq 2015. Taanna eqqunngilaq. Eqqungajaavikkaluarpoq kisianni. 2016-imigooq atoqqaarfissiorneqarpoq. Wow. Taava ilissi. Piareerpisi? Apeqqut imaappoq. Illup iluani arsaannermi futsalimi nunanut allanut unammisartut Nordic Cup juullisioqqutilaarlugu peqataaffigissavaat. Nunami sorlermi unammissappat? Aajuku periarfissat: A Danmark, B Norge, C Sverige imaluunniit D Finland. Det er Norge. Naluara, uanga naluara. Malinnaanngilaq. Uanga taakkununnga malinnaavallaannginnama. Kisianni atuaraluarpakka kisianni nuna sorliunersoq eqqaamannginnakku. Ila, Sverige, Finland. C-luunniit, B-luunniit. Sorlermi? Atuarpara futsalimi ataaseq imaattoq qanormaa. Norgemut klubbit arlaannut ilannguttoq. Kisianni taannaasinnaavoq. C, eller hvad? C eller B. Illit. Toqqaaniaruk. Illit. Arlaat. Normita eqqoriarusunneruisiuk. Sianila. Immaqa C, eller hvad? Illit kukkuugutta pisuussuutit. Asuki, naamik, illit. Ajunngilaq. Uangali kukkusuila. Aap. No. Eqqoriarparsi Norge. Oqarsinnaavunga Paarmup eqqoriarpaa. Periarfissaqarpoq kisianni. Aajuna. Apeqqutip tullia. Aasaq manna kulturikkut nersornaasiisoqarpoq kajumissaasoqarlunilu. Kajumissaaru tassa tunniunneqartarpoq inuusuttumut immikkut iliuuseqarluarsimasumut. Aasarlu 2021-mi kajumissaarummik nersornaaserneqartoq kinaava? Aajuku periarfissat: A. Mark Fossing Rosbach, B. Hans Peter Antonsen, C. Gustav Lynge Petrussen imaluunniit D. Seqininnguaq Lynge Poulsen. Illit nalunngilagut? Soorlu takullugu. Takunnguatsiarpara. Ja, takuara. Naluara kisianni misiliisinnaavunga. Ja. Ja. Sinamma tunngavigalugu taanna. Eqqaamavakka oqaatsit atorneqartut qalipaatigissumik aamma make-uppeqqornera taavalu suna pillugu. Uffami ilumoorpoq taanna, ja. Ja. Gitte Olsenip tunniuppaa, ja. Ja. D. D, Seqinnguaq Lynge Poulsen. Eqqorpoq. Taamaasillusi 2 pointinik ilaqqipput. Taava kulturitsinnut tunngasoq apeqqut kingulleq. Juullimi ammartagaq nutaaq ukioq manna KNR TV-kkut aallakaatinneqarpoq. Taanna ammartagaq qanoq ateqarpa? Ajugaavoq periarfissat: A, Avannaarsuani nissit, B, Nissit angakkuaatillu, C, Tammartagaq imaluunniit D, Naak Niisima. Ajangereerpisi? Suu. Ja. Ukioq manna nutaaq. Taanna eqqunngilaq. D, Naak. Sunamiuna Avannaarsuani nissi? Taannama Eqalukkut. Nisse Olsenikkut taakku. Taava massakkut ingerlaqqilerpugut, videoaqqap aappaa eqqoriagassaq, taanna 4 pointinik naleqarpoq. Kingulliullunilu aamma videoaqqanut tunngasuni. Taanna takoriartigu. Grønlands Fly 1960-ikkut aallartisimalerneranni silaannakkut timmisartuussilluni aallartimmat timmisartut Catalinat Kanunga Kangerluamininnguamut mittarnikuusimapput. Timmisartut Catalinat Canadamiut timmisartuutigisaat taamani attartorneqarput. Illuaraq Ikiartortarfik tulattarfimmiippoq. Timmisartullu Catalinat imaamut mittarput, aammali Kangerlussuarmi Narsarsuarmilu mittarfinnut mittarsimallutik. Tassa taakkua takusarpagut Catalina takkukkaangat aamma minnerusoq, ataasiinnarmik motorili aamma pikunga imeqarfimmi mittarami ukiukkut imaattoraangat sikungaangat. Eqqaamavakka tamakku aamma Aasianninngaanniit maanga Nuummut, Catalinamut ilaanikuuvunga imaattoq. Tappikunga realskolimut atoreertorlu. Ukiut sisamaasarami taamanikkut. Catalinat nunatsinni illoqarfinni assigiinngitsunut missagaangamik taamani umiarsualiviit eqqaanni immamut mittarsimapput. Apeqqullu imaappoq: Timmisartoq Catalina suminngaanniit attartorneqarpa? Taava aajuku periarfissat: A, Norgemiit, B, Island, C, Canada imaluunniit D, USA. Qanormita? Eqqaamallugu una videoaqqap eqqoriaani eqqoraanni 4 pointinik naleqarpoq. Allagarpisi? Nuisiinnassavarsi. C. C. Soormita C? Tusaarpasigunarakku taama oqartoq. Aamma. Uanga aamma. Ja. Taava akissut videoaqqamik takussavarput, takoriartigu. Timmisartut Catalinat Canadamiut timmisartuutigisaat taamani attartorneqarput. Taamaasillusi tamassa eqqorparsi. 4 pointinik ilapput, taava pointisi imaalerput. Takulaariarlugit. Eqqaamannginnakkit. 14-8. 14 ilissi 8. Taava periarfissaq kingulleq. Tassa apeqqutit sukkasuumik akisassat. Paarmakkunngooq siulliussarput. Apeqqutit tallimaapput. Taava apeqqut ataaseq eqqoraanni 1 pointimik naleqarpoq. Taava ukua atortariaqanngilasi. Nå, okay. Nammineq Eqqarsaat takkuttoq siulleq oqaatigipallattassavara sapinngisamik. Piareerpisi? Ja. Suna sukkanerusumik qerisarpa, imeq nillertoq imaluunniit imeq kissartoq? Imeq nillertoq. Imeq nillertoq. Imeq kissartoq. Spaghetti amerlasuugaangata spaghettimik taasarpagut, spaghettirmi ataasiinnaq qanoq taasarpaat? Spaghetti. Pasta. Spaghetti. Spaghetti. Tamaani avannaani arsarnerit Aurora Borealisimik taaneqartarput. Nunarsuarmi kujasinnerpaaffiani arsarnerit qanoq taaneqartarpat? Assinga. Tassami. Assigiinngitsup kisianni Aurora Australis taaneqartarput. Inuup ataatsip mobiilini ullormut qasseriarluni qiviartarpaa? Alartarami. Cirka. Cirka 300. Cirka 150. Tassa inuup ataatsip ullormut 6 minutsikkaarlugit mobiilini alakkartertarpaa. Spice Girlsikkut inuttai qanoq taaguuteqarpat? Baby Spice. Hot Spice. Scary. Sporty. Sexy. Qanormaa aamma ataaseq? Taakku. Sporty. Tamakkerput. Yes, taava ataaseq eqqorparsi. Sisamat eqqorpasi uani, kisianni apeqqutini tallimani ataaseq eqqorparsi. Yes. En pointimik. Taava ilissi. Piareerpisi? Nukik timimiittoq nukittunerpaaq sunaava? Uummat. Oqaq. Tangajornerlukkuit toqussutigisinnaavigit? Suu. Aap. Tassa tangajorninni qanit assannik asserukku aagiat niaqqunniittut siggitsissinnnaavatit toqussutigalugulu. Sorleq silatunerua inuup qarasaa imaluunniit computeri nunarsuarmi sakkortunerpaaq? Ila. Inuup qarasaa. Aap. 3 minutsimavara. Tunnulissuup blåhval uummataa qanoq angitigiva? Immaqa biilit. Aap. Biilit folkevognit angeqqatigipajaarpai. Wow. Panteq ataaseq kisiartaalluni nunarsuarmi kontinentit tamaasa appiffiginikuuai. Panteq taanna qanoq ateqarpa? Misilitsin. Beatles. Metallica. Kisianni eqqorpasi. Qassinukua? Marlunnguit eqqorpasi. Taava 2 pointinik pinnappusi. Taava ersarissivoq kikkut ajugaanersut. Tassa 16-9-mik pointeqarpusi. Pilluaritsi. Qujan. Qujanarlu peqataagassi ilissi. Aajuku pinnatassasi. Wow. Immaqa. Pilluaritsi. Nuann' pulaartusi. Taava ajugaasut aperisarpakka. SMS-imi sinneqartaramik aningaasat. Taava aningaasat sumut ikineqassappat, Røde Kors, Red Barnet imaluunniit Neriuffik? Siulleq. Siulleq. Siulleq, Røde Kors. Ja. Aap. Tassunga ikineqarumaarput. Yes. Qujanarsuaq takkukkassi, nuanneqaasi. Neriuppunga weekendisiorluassasusi. Taava unnummut pissanganartumut killinnginnitsinni, tassa makitaasut aappaata paasinnginnerani, makitaasullu taakku marluk unamminnginneranni. Nipimakkut akunniliissapput. Nipima piareeriaruni takanna. Aallakaatitassiap ingerlanerani 1717-imut SMS-erlutit unammisitsinermut peqataasinnaavutit. Makitaasut sianerfigineqartassapput karseeqqanillu ukuninnga toqqagassinneqartassallutik. Karseeqqat A aamma B-mik nalunaarsorneqarput. Assersuutigalugu makitaasup siulliup et toqqarpagu makitaasullu aappaata to toqqarlugu makitaasoq siulleq 30.000 kroninik eqquissaaq. Makitaasullu siulliup et toqqarpagu makitaasup aappaata et toqqarlugu tamarmik 15.000 kroninnassapput. Makitaasoq siulleq to toqqarpagu makitaasullu aappaata et toqqarlugu makitaasup aappaa 30.000 kroninik pinnassaaq. Makitaasup siulliup to toqqarpagu makitaasup aappaata to toqqarpagu tamarmik 15.000 kroninik pinnassapput. Pissanganartumik killippugut. Makitaasup aappaata taannginnerani eqqaasitsissutigissavara makitaasoq siulleq tassaagami Hans Petrussen Narsaminngaanniit. Massakkullu Ikuma 2-mi makitaasoq tassaavoq Arnannguaq Antonsen Kangersuatsiaaminngaanniit. Taava kisianni makitaasut taakkua ukunani toqqagaat apeqqutaallutik aningaasat pinnatassaat aalajangerneqassapput. Taama pissanganarpoq. Siullermik immaqa makitaasoq siulleq Hans Petrussen Narsaminngaanneersoq attavigeriarutsigu. Hallo? Ja, hallo. Hej. Tassa apeqqutaavoq illit sorleq makinnerit. Takunikuuatimmi? Aa. Aa. Taava A toqqarpat, uumap iluaniippat etsi, tassa qulakkiissaaq qanorluunniit pinnassanersutit. Kisianni to makikkukku. Tassa apeqqutaassaaq makitaasup aappaata sorleq makinneraa. Pissanganaq. Sunamita? Tatatatang. To. Taamaasilluni apeqqutaalerpoq. Sulisusaanngilatit kisianni makitaasup aappaata makitaa apeqqutaalissaaq. Taava Arnannguaq Antonsen Kangersuatsiaaminngaanniit attavigeriarutsigu. Hallo. Hallo. Hej. Illit makitaasimavutit. Tassa ukunani toqqaasissanngorputit. Makitaasup siulliup to makippaa. Taava illit etsi makikkukku 30.000 kronit kisermaatissavatit. Kisianni to makikkukku tassa 30.000 kronit avissavasi Hansilu. Sorlermita illit makikkusuppiuk? A. A. Pissanganaq. Sunamita? Uumap iluaniippoq. Tatatatang. Nummer et. Taamaasillutit illit Arnannguaq 30.000 kroninik, 30.000 kronit kisermaapputit. Hansi tulliani peqataaqqinniarina. Ja, qujanaq. Yes. Taava eqqaasitsissutigissavara tulliani Ikuma ukioq manna naggataarallartussaammat. Peqataaqqissinnaavisi imatulli imaassinnaasoq Arnannguaq tulliani 30.000 kroninik eqquisusi. Unnummut qujanaq, weekendisiorluarisi. Taava massakkut nipimut naggasiissapput. Nipimut piareeriaruni takanna.